Hello dustó, assalamu alaikum. Añí Hálek Husén, onorá soódde Añí Hálek Husén channel. Aijja de asé, añára de asé, mobailottún de asé, noiya noiya kessú jiníc añára cíkiyum de. Aijja de asé, añára cíkiyum de, aijjar video mazé añára cíkiyum de, kiyén hoitó gile, oinno telefonor call de asé, añára de asé, añárar nizor telefonor mazé de asé, keéngorí loi aní fari, híyan saiyum de. Example, añí de asé bidecót así, góror mazé de asé, halloi hotá hoór, halloi hotá nohoór, híin de asé, añára de asé, nozaní hoi nofari. Híin zodi fusár loidde óite gile, aró de asé, góttun de asé, añárar loiyóre hoijja bazai félai, halloi hotá hoiyé de buli hoiyóre. Te aijja de asé, hoijja bazai nofaribó, añára de asé, híbaye halloi hotá hoór, halloi hotá nohoór, híin de asé, añára bidecót táki oitoba ze honókkan decót así bála, ze honókkan decót táki, añára de asé, héntu táiyore de asé, híbaye halloi hotá hoór, ki hotá hoór, ki hotá nohoór, híin de asé, añára de asé, górot boi tákiyore de asé, bidecóttu górot boi tákiyore de asé, añára de asé, hotá híin de asé, beggín fúni faijjum. Zodi híin, zodi cíkito mone hoódde óite gile añár video re cúruttún loti last foijjonto saiba, ar zetará báiyain de añár channel ore subscribe nogoró, hítara lamattún, video lamattún de asé lal leká dahá zadde, híyanore sip diyene subscribe gorí loiba, ar dhákottu uggúa bell icon aiyé, bell icon híbare sip diyore rakíba. Foóila cúruttún de asé, añára de asé, añárar mobailore kúliyum, onorá de asé, onorár mobailore kúliba, kúliyene foóila cúruttún añára uggúa nombor túliyore call mari de zaga híyanor mazé zaiyum. Híyanor mazé zaiyum, endilla gorí aibó, endilla gorí ailé báiyain eçé de asé, añáráttu kessú ham gorá foribó. Foóila cúruttún añí túliyum de **62 abar star, endilla gorí diyum. Endilla gorí diyóre onorá de asé hon telefonor, har telefonor call onorá telefonot ainto sór, en noito gile nombor híba ze decór óbok, ze decót asé hé decór code nombor diba, essátolla zodi Bormát ódde óite gile Bormár code diba, 0095 diba, ibá di baade, code nombor di baade, baade yíanttú nombor tulí zaiba 0123456789. Example, añí onoráre daháidde endilla gorí tulíba. Tulí baade yíanttún lastottún uggúa hash ibá diba. Ibá di baade yíanttún onoráttu sim ekkán tákile ekkán, diyán tákile diyán. Baade onoráttu sim ziyánor mazé goittó mone hoór en hoilé híyanor mazé endilla gorí diyóre call diba. Call dile báiyain endilla gorí ekkán, yíanttú dahá zadde endilla gorí ekkán leká aibó. Yían tákile, yían aiccé en hoilé onorár ham céc. Baade de asé, onorár ham céc fúrai giyói, onorár ham fúrai giyói. Yar telefon nombor íbar mazé ze call maribó marok, ze decóttu call maribó marok goi, hétunor mazé tuáñr héçe yó call aibó, ar nombor uggúa diyó de híbar mazé call zaibó. Call híba de asé tuáñr telefon, tuñí ze decót táko bála, ze decót táko táko, hé decór mazé tuáñr telefonot call híba zaibó. Te baade hítara zodi receive gorí hotá hoódde óite gile tuáñr héçe tuñí zetukkún receive nogoró, etukkún de asé tuáñr telefonot ringtone mata tákibo. Tuñí receive goillé de asé, hítara de asé ki hoór ki nohoór híin de asé tuñí de asé beggín fúni faribá. Ar de asé hoijja noóibo, tuñí de asé híin de asé fúniyóre recording gorí rakí di faribá. Buijjó né báiyain? Toi ar zodi híba zodi haçi félaito mone hoór, híba zodi niyalai félaito mone hoór, en hoilé añí example dahái. Ibá añí haçi di félir. Haçi di baade híba zodi bondó gorí félaito mone hoór, ar gom nolager híba haçi félaito mone hoór, en hoilé iyór mazé double hash baade 00 baade 2 baade abar hash ibá diba, nombor ibá diyóre ódode foóila ze simor mazé call dila, ze simottú call dila, hé sim ibár mazé de asé ódode call diba. Call diba ze yíanttú uottú dahá zadde endilla ekkán leká aiccé, leká aillé de asé buzíba de tuáñr foóila diyó de híba de asé bondó ói giyói goi, híba de asé ar éçe call maillé yó tuáñr telefonor mazé ar nuaibó. Toi báiyain, ibá de asé bodda telefonolla buli no bana, ibá de asé ar gura buañddi telefon húdun asé de híinoto gorí faribá, ar bana dhoóñr mobail iínot buli honó hotá nái, gura telefon tákile gura telefonoto gorí faribá. Toi báiyain, acá gorí de onorá beggíne buzí faijjó. Video wa gom lagile like gorí diba toratori, ar Hálek Husén channel ore subscribe gorí loiba. Ar dhákottún bell icon ore bazai diba, noiya noiya video r update.